Kardom Karbi Anglong. Pini avideo ke lalo, nang henlo nekai pu alam ajan YouTube channel along upload ik-etlo, mate klang ik-etlo. Labangso alam ajan along komat masi kacheparjan iklo. To tangte pini ke laso a-clip, mate full video detail review lang ik sinang. To tangte avideo le start iklonang. Labangso alam ajan along cheparjan abangpi lake nung nangphe chethang nei, mate arje kemen nei abangpi, alangli men ke Serlebon Beypi. Serlebon Beypi si labangso alam ajan along kecheparjan abangpi lo. Lapen labangso alam ajan along cheparjan abangphu amen ke lahenlo, Dhorom S Singnar. Alangli si labangso alam ajan along kecheparjan abangphu lo. Labangso alam ajan along asinger atum amen ke lahai henlo, nung nangphe chethang nei, mate ase kejume nei abangpi, alangli men ke Sewali Terangpi lapen Alice Tokbi. Lapen labangso alam ajan along mohor kenemdun mate editor abangphu lake Bis Morang. Labangso alam ajan along makeup artist mate kethandun abangphu amen ke lahenlo, Ricky Teron. Lapen labangso alam ajan nangtum full lang ikji pulote official MS Production YouTube channel alongsi lang iklongpo. Labangso channel along mesen mesen alam arjan do, lasi nanglitum subscribe pitha, like ta piktha, lapen share piktha. Labangso alam ajan langme iktik, lasi nanglitum labangso alam ajan lang iktha, mate lang iktha. Nanglitum Handshake Channel Official aphan subscribe iklang te subscribe iknon, lapen like ta pi-iknon, lapen comment abang te meigri. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo. Kurvangthu dei ho.